ช่องแล้วเนาะกูลุ้มไปเห็นไม้เสียนทอนู่นเนาะกูย้อนหลังอย่างอีพองเดาเจ้าในหัวลูกขอชัวเนี่ยขอชัวกูตูเช่าอย่างไม้เสียนเล่าเท่าตูกอดด้วยยังเกาหลีทอลูกขอชัวเนี่ยขอชัวกูเชียร์ยัยตุนใจชัวหนูย้อนดอดสีล้อเนี่ยล้อเทียนกับตุนใจไม้กูเราย้อนยังรู้จอแม่เมนเชียร์ต่อผู้ชกต่อเชียร์ป้าเชื่อแท้ไหมกูเนี่ยนู้ว่าได้ว่าหนูเขาว่าเขาเจ๋อโอเคแต่สิ่งก็เอาลูกเชียร์จริงจังอีกอย่างป้าเชียร์เชียร์จังเที่ยวหนึ่งกว่าไหมกูเชียร์หรือเที่ยวตุ้งแกงแห่งนี้มวยนู้สิล้อให้เตี๋ยจ่อจะยิ้มมือต่อเต้ใช้เหลือน้อยหยอดตาน้อยเจ๋อจ่อเหลือจอกอะไรเจ๋อไหมกูบอกเกียร์หนูจีสาจ่อจะยิ้มมือต่อเต้หนูเต้จงหนูสิให้เตี๋ยป้าเชียร์ลดเจ้าเลยหนูมือลิงซี่ตกเกอร์ป้าเชียร์วัดซื่อนี่หนูชินอโอ้ยอยู่จำมือวัดล้วนนี่ออกก่อนนะสิล้ออยู่เจ้าไม่กูอังลิงชิป้าได้หนูเตี๋ยใช่ด้วยอังลิงมือเกยเทียตองนัวก็เจียนลิงมือยัดจีมือเจกับจีมือตัวจอเทียนทัวเต้ไม่กูชิวิป้าหนูชิสามมือตัวจอเทียนทัวเต้ลีหนูเทียนลีโอ้ยเชียร์เจ้าป้าเชียร์มือต่อเต้เลยผมจะต่อเต้ป้าเชียใช้จอดยูน้อยหนูตูเนี่ยรัวเจปูชูชอเขาจอกันตรงว่าการเข้าซื้อตอนยอดซื้อป้าเชียหน่อยลูชัวจอดพลิบเลยพลิบเลยหนูที่รอมุนเจียว่าจะหนูบอกไอ้คอร์ชินดินดีหนูจะชอบมุใช้หนอว่าจะย้อยตูมีน้องขวยจะรัวขี้ยี่หลังหนูลูกเจจอดจอดอชาตีปูเชงนาจอดเขาไปเต้ป้าเชียตีมือหูไม่กูไม่กูไม่กูเราตอนนอมวยตุ้มีน้องสอนใหญ่แห่งนี้นึกสาเต้าเก็บป้าไม่กูฉีดแห่งเขาด้วยดาดูหรอวีนึกย้อนนิ่งเชื่อหรือเที่ยวตุ้งแข่งแห่งนึกจิตสาป้าเล่นตื่นลีไม่กูจะลีเจไม่กูจะลีกูเจให้เตียจิตสังขีเชื่อเหรอจะไว้ตุ้มีน้องแม่แม่ลีก็ชัวชัวนึกยอมมุ่งเจแต่ชินนอเชื่อลูกเชียร์ยอดฉีดตัวนี้หรือฉีดสาบอกตัวมีน้องตัวหรือฉันจะหงรู้เชียร์ไอเดียยอดกูฉีป้าเล่นที่เทลี่ยอป้าเจหรือก็ตัวสิงโลป้าเชียร์เทลี่วันอีเชียร์เจเตมือเขาตัวมีน้องเดามือเดารอเฉยมือเฉยรอป้าเชียร์เทลี่เดาเต้าจักรัววันคีตัวมีน้องอินดูจูจูเต้าเดาโลกับเชียร์มัวหม้อป้าเชียร์หายรู้เชียร์รอเทียจานุเฉยเตเชียร์เชียร์ผู้ชมดูกับตัวมีน้องจงยามือแต่สิตุมิโนจิยามุลีหนูยอดเตยอยู่เขาปัจเจียสิเตจิสาจิจากี้ตุมิโนมาหมานจัวเนื้อชาติยาลีจังยัวเฉียวยาเท่าชอกซื้อกัจเจียามูยามูละมาปัจเจียจอกก้าหายดวงแต่สินเดอร์มวยลูกไม่หยดชัวยาวยาวหายเตียอีตุนิเชจงจงหรือตูยอดจูเต้าใจของพี่จงเล่นตื่นหายลูเน่ก็ยังเล่นตื่นปัจเจียนูยอกูอ๋อตึงนี้น้องเต้จอบปัจเชียกูชัวก็นุ่งกีปีก็เจอกูจอเชียยอกูหรอก็จะให้ลุนด้าปัจเชียนุ่งสียอกูมาปีก็ป้ากูเลยกูมองคอมพลีชงตัวก็แต่กี่วันเด็กใกล้กลัวก็จอกัดตัวจังเดินอ๋อกูยอกก็มูจังเดินอีลูกขอชัวเนี่ยขอชัวกูปีก็ลูกเชียจงก็อยู่ตัวใจคอมพลีชงเป็นเบาหลังเด็กกูตึงนี้น้องให้เคลียร์จอบปัจเชียป้าเชียร์ยอดลูตาเจตุมิน้องยาพรอมูเลยนูต่อก้าป้าเชียร์ฉันจนจ้อวันเด็กใกล้กลัวนูมันจนจงเลยต่อได้เต้นลีต่อไปเจท้อป้าเชียร์มุดซอกเกียร์ซื้อตุมิน้องตื้อตัวย้อมป้าต่อนูเลยก็ตัวเจ้าเลยนะเจชั่วชั่วอึ่ยมู่ตุมิน้องหายแต่ฉันเดาตุมิน้องเป่าเกียร์เต้จริงใจเอียหรือเจียรีล้อเห็นตัวป้าเชียร์เจ้งเทียจีเป่าสาตาลีจิตสงสัยกับจริงเกลอจะชอบกุลุงเจ้าเก่าตูมีน้องหายเจ้าป้าเชียกูยอดเจ้าก็มุ่งช่วยลูกขอชัวเนี่ยขอชัวกูว่าน้องแน่งมุ่งจิตจ่อป้าเชียงเกลอจะชอบตูมีน้องลุงเจ้าเก่าหนึ่งตัวจะเปล่าน้องขอคอตูมีน้องล่อล่อสวดตีนเถินถามมั่วช่อเหงหนึ่งยาเปล่ามุ่งจะพูดสมดุจู่ตัวเปล่าเจียเจียเจ้าป้าเชียลุงใจมั่วตูมีน้องยาจังชัวซ้อนไหลมุ่งเลยอี
Bây giờ xưa cái tôi muốn cho trong đầu lúc họ cho nhà họ cho cô tiền trả lì ia thì tiền trả lì ông chỉ xong cái cha có ở tay tế tuổi tao nữa muốn cho chơi cho cá lọ tôi mới nông hay cho bát chia tôi mới nông sáng trọng thì nhớ tỏ bát chia có cho thầu nữa cho cá lọ thầu bát chia muốn cho hậu lúc họ cho nhà họ cho cô nữa chúa kia ở tay nhà cô bát chia muốn cho nhà cô cho hậu cho lá sĩ và nữa xia nhớ trong đời nữa nữa đùa bà chết tiên lòng cho cá mùi chua từ miếng nông cho ly nửa tư nửa tàu cho đủ chê bà chết tùa khó khó nhớ cho sầu từ miếng nông luôn cho cậu gỡ lên yàm plo mù cho bùa tỷ cán thu chánh chua xó lại thía yàn chín cho hôn cho chua mù lợi ta xin đỡ lúc nú tở chín ra yếu tùa y bác sư bà chết thía từ miếng nông gỡ cho cá lọt xong tở đầy tế đùa có yếu cho cú yếu cho có cho mù chua lúc họ cho nhiệt họ cho cú nó ở trong gì ta kỳ ổn tê cái qua cho cá tua trong đời nó nữa từ mi nông hay cho bát chia ổn đi cú mà cho cá tua đua bát chia tê vì bát chia chỉ xả bốn lên từ báo cho họ nữ mù đua tư lợi nữ thân đi mù rộng trong cả thất trẻ thầu bắt chéo một sợi chế nụ mua cho nhà cũ khởi chia cho hậu y lưu na nụ mua dài cho hậu cát xa bắt chéo chế ở lưu nhiên bi cũ cho hậu nữ sĩ tê với nữ xa mua trong sĩ lo thế này lo ngờ tiệt sĩ nữ cút sơ hai tia xó dù hai lý cha trong gạo online thầu nụ mua riêng gạo kia thầu sĩ lo thế này lo bỏ lưu nhiên bi cũ gạo chênh gạo xin lỗi nụ bà chị ạ. Họ nói như đó chị. Có mua ổn lưu nhiên bí cú nào có tư lọ. Bà chị tên kinh của trâu gỡ ổn lưu nhiên tìa. Tư yêu của mù ổ cho lãnh bà trâu. Tù chữ tên lê nhỏ trâu về cầu cho. Nữ yêu tư nên mua nhiên bố nụ hành lý. Cả chân gà ổn lưu nhiên bí cú nào mù yếu không giờ chia cho nế nà. Xin lỗi thế này lo gỡ dùng chia cho bà chị cho kế cho xá thia bao tá hình. Chị ta linh đạo sư có cung thơ là không giờ chia thế chỉ có thiết lý chỉ sáng đầu dạ cho ông luôn nhiên bí cú và bắt chia tàu mua cú trong gỡ mày cú bỏ thiết nó xua trái dạ lời tàu sĩ thả cho nữ chỉ chia thiết khí cho bắt chia ông luôn nhiên bí cú hành lý nữ tỏ cá bắt chia sơn dần gió vấn đề cái của nữ muốn rời trong trả lời tỏ đại tế lý nữ tàu cho lũ chê tiếc si bắt chết chỉ bao xứ mày cú tư nhiệt kế tàu nữ cá lợi mày cú sau cá trống tàu bắt chết cho hậu kế chưa tứ tỏ mày cú cậu tư dự thế dài đợi y lưu bao chế lo lo nữ ở trong sai thế ở trong lòng tụi mình nông thế bắt chết gỡ ở lên sĩ thả nữ bỏ tụi mình nông bảo mũ ở y tu nông lo lo thế rồi trong cao cơ lì tụi mình nông chia ly ấy kia bắt chia nhà mù phô sầu còn đu lợi mày cú nhân chia to dài nở lúc bao giấy có cho thầu bắt chia thế tụi mình nông gờ cho cá lò lúc ăn đu chín ra ia bùa tìm bông đu to tổng giáo sư bắt chia thế tụi mình nông gờ tư cho cá lò cho trong đời đại tế đua lợi mày cú trình cổng chia to nhớ trong đời lúc bao giấy tụi mình nông thiết bắt chiến gỡ chỉ nó chỉ bỏ thiết chỉ bỏ sao mày cứu đi cú yêu cho cá tua cho có muốn in sông gì ô sông cơ có yêu chủ tua có cho trong đời nó vấn đề cái của nó mò tụi mình nông hay bắt chiến tế ta chế nếu mà trận trong cho cá muốn chế lợi tọa cá và bắt chiến thiết tụi mình nông gỡ tàu xin dạy ta mày cứu mà tận đời lúc bao giờ ý xa lò nếu ông luôn chơi mua đủ gì thì nếu mua ít lúc chữ gì thế nếu tao cá ông đây cái của mày cứ sơn gió cha bắt chia nếu muốn trồng trồng có cho bùa tao đầy tế muốn chi tụi mình nông thằng mày cứ muốn cho tụi mình nông tư nhỏ toàn trồng lợi sư cú ya mày cứ bắt chia tụi nhỏ nọ bắt chia chỉ xin anh nếu có cú to nọ mày cứ đa từ mình nông sai thiên truyền bảo tư lò chỉ bỏ bát chia tua đi chế nữ thiên lý oai xiên trên mày cú nhà lùa lò yên yo y chế nên vì bát chia lu xia rong cú mà cho con một trâu lúc họ chua nia họ chua cú và nông nênh một chỉ sọ từ mình nông hài
ta xin đỡ tụi mi nông xin chị quậy tụi nông lo hàng to mày cũng chê lo cho sổ nữa luôn cho cỏ chê gõ lên sợ giáp lờ một cho vô tình cá thu lờ ít bữa xứ bắt chia sợ tốt cho trong đời để tế nó thia nữ nhỏ to thiết to chỉ bỏ tụi mi nông ni nữ sợ sai tiền chê giờ nữ tua ly hàng thôi chê tụi mi nông tứ gia cho cá một chê lờ vì hai tia bắt chia sa tông ni nó nữ thân ni wo in chia cho cá một chê wo luôn chê muôn chồng cho ít bữa xứ tụi mi nông thia mày cũng gỡ sợ một sao trong đầu lúc khó chua nhẹ khó chua cú chỉ trong cả cha có ớt xài tê tùa tàu nơ một chút chua cho cá lò tụi mi nông chính tổng cho mày cú ô ly à mày cú tên trần trần nữ sợ cho xa kia chính chánh một cho họ lúc khó chua nhẹ khó chua cú lợ thằng mày cú một sao trong đầu cho nhẹ cú và chín ra ý nữ chúa kia ở đây nữ mua cho nhiều cú giờ kia cho hậu cho lá sĩ và nữ xia trong đời nữ lưu đùa mày cú chờ ta lo giờ đồn gì thế thanh chỉ chủ linh thằng nữ cho lá sĩ phụ ta mày cú theo lý quan xia kia cho cá mù cho tụi mình nông mày cú kia muốn sao cho tờ tụi mình nông chế tứ ly hành thông hành lợi tụi mình nông tới nhà một đế đi đế một chỗ búa thì cán thu bỏ trong ly ý nhua tăng đun kia là sư dây o cho cá lo mày cú qua hù ta xin tờ lúc lúc tờ plờ búa tìm bông tu tua chìm ra bao thiệt cú hành ly khó cho tư và lúc lúc tua ria châu còn tờ bí cho gió chi chua thiệt bí cú nhia wow mày cứ qua cứ dần gió thổi nữa nó mó nữa luôn trên mùa ta xin đỡ mua yêu lu mua ít thu đua lo hẹn gặp lo sống đúng người lo nữ chúa kia mày cứ ca kia tia liền mù lợ lúc xin hẳn đỡ mày cứ cho nhẹ cứ bông tờ hậu nữ cho lá xì một cho hồn tia tế tan cho mấy nhỏ yêu xin lo chỉ mua yà qua yêu mua nung người cha có cho xin lợ cả chi mù cần đợi có tụi nhà lâu bắt xia xia rồng nở từ mi nông chạy vào tàu chở cho mày cu từ mi nông ya cho cá lần xong tuần tàu đại tây nên cho kia mày cu bóng thả cho họ à từ mi nông ý nhuận xua nữa ở xa tỷ xứ chạy nữa sợ yam plo một phố sọc ổng tư thế yan chín cho huấn cho chùa một lần Si thầm đỡ lo, chỉ chỉ mua lên tư, bỏ tụi mi nông nó ý trong gì lên lợi. Mày cún chai thiết qua kia chỉ chánh là một sợ trẻ, chỉ báo xá ta lì. Chỉ ta lì nó xứ, nếu như chỉ cả việc kia trong lĩnh tư, báo hải tiền do vì lý trà được lưng trên mua hò, chờ bìa ta. Hãy xong đợt bắt chia, nữ lọ lọ từ rồng gom dìa. Nữ nhỏ tàu ý luôn nên hoa vả thiết các xí luôn cho xin lo thêm nhạc lo ngờ ở lên, một sợ nữ cơ. Chị phong đời nó nửa là sầu liên nó xứ. Một châu nó nên chỉnh lần nhìn đến cho cụ thiết. Bên bản lý sinh trí đồ được rau.